Sabtu. Assalamualaikum, Masya Allah. Adlan Gui. Terafili. Waalaikumsalam, cumui kah? Lain lah. Ramranli Manyali. Waduh, ngaran. Waalaikumsalam. Safri Agus. Wowo. Wowo Prabowo. Nah. Sinta, Sinta dulu sekolah pesantren di mana, Sinta? Waalaikumsalam. Dulu mondok di mana, Sinta? Juni, Agustus, September. Waalaikumsalam. Juni. Oh, Negara, Masya Allah. Inggih. Al Ikhlas Negara. Apa itu terseduh-seduh? Jelasan apa tuh? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaini, Masya Allah. Al. Al ikut malam kah? Sering ikut malam kah live-nya? Yang ikut malam kah, Al? Ya Rasulullah. Oh, iya. Waalaikumsalam, Yajid. Masya Allah. Sehatlah, Yajid lah. Terima kasih, Yajid lah, sering beri ulun hadiah. Terima kasih banyak ulun dengan pian. Kadang kada ta-WA, ta anu, apa namanya, ta-DM. Inggih. Makasih banyak, pian. Masya Allah, Yajid. FH313. Baca salawat Fatih ja, Surya Fater lah membuka dagangan tuh. Inggih, salawat Fatih. Apa tuh Muhammad Jaini, apa itu? Nah, ulun kadang lupa. Inggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamidah satu. Mau banyak kah Hamidah nih? Banjarbaru, insya Allah. Maka ulun sering ke Banjarbaru. Kada pian traktir mi. Guru, kalau menuduh orang tidak mandi junub, apakah akan berbalik kepada yang menuduh? Atau, wallahu a'lam. Jadi menuduh orang tuh kada mesti harus terbalik dengan kita, inggih. Menuduh orang. Tapi kalau kita aib kita handak disembunyikan, aib orang disembunyikan. Inggih. Sadik, amalan supaya cepat sugih menabung 10 juta sehari. Inggih. Inggih. Sebenarnya amalan tuh sebenarnya lah urusan dunia akhirat inilah. Urusan dunia akhirat ini takumpulnya sebenarnya di salawat kalau orang mengerti salawat. Semakin banyak kita membaca salawat, semakin apa yang kita hajatkan, insya Allah itu terkabul, insya Allah. Banyaki membaca salawatnya, banyaki membaca salawat. Karena apa? Karena yang di dunia ini ada kada hidup, kada nyata nya bahasanya tuh mun kada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Baca selawat dengan Nabi banyaki. Guru ikut pengajian di musala saat duduk di teras musala bolehkah? Apanya bolehkah apa? Mama kamu. Malam tadi kada live, aku kada live malam tadi. Inggih, soalnya itu pengajian di rumah. Guru maandak gambar ulama di dalam kamar kada boleh kah guru? Boleh aja. Apa kada bolehnya? Inggih. Cuma orang maandak kada boleh itu seorang kada beadab jadi dalam kamar kan ya. Inggih. Kalau pina kada beselawar aja. Inggih, itu aja nih. Siapa tuh Muhammad Jaini mana tak? Siapa Jaini? Muhammad Jaini mana lah? Opan, masalah Batam, terima kasih. Pulau Batam, masya Allah Opan, masalah terima kasih. Tafakur di saat mengeluarkan kukus. Apa tuh? Tafakur di saat mengeluarkan kukus ruku. Bolehlah guru. Betafakur tuh boleh tarus di mana kah? Di dalam WC kah? Karena betafakur tuh kada bebacaan. Kada ada bacaan, namanya jikir sir, boleh dikatakan tafakur itulah. Boleh aja kita tuh berjalan, mun kawa setiap waktu, setiap detik betafakur itu. Bukan waktu duduk salat saja, waktu salat saja, handak sembahyang aja, sesudah sembahyang, enggak. Tafakur tuh seluruh waktu pian. Kadada pian kada betafakur. Tafakur tuh artinya kalau bahasa intinya adalah ingat. Memikirakan, ingat lawan Allah Ta'ala. Nah, itu namanya tafakur. Jaidi Zahir, guru, apakah benar kalau keluar mani tanpa talazuz, tajujud tidak harus mandi junub? Nah, kalau inya mun ciri-cirinya seperti mani, seperti mani tetap mandi wajib. Nah, inggih, kalau dia kada talazud, berarti sisa mani yang ada keluar. Sisa yang mani ada keluar, wajib mandi. Inggih. Kan ciri mani itu keluar min ma'in dafiq, memuncurat, dan dia itu adalah putih warnanya. Apa itu? Itu namanya mani. Bila sama ciri-cirinya, ada juga orang yang tidak talazud keluar mani. Inggih. Mandi aja lebih baiknya. Ada doa atau amalankah guru biar orang karida baniat jahat terhadap kita? Baca laqad ja'akum. Laqad ja'akum habis sembahyang. Laqad ja'akum sampai akhir habis sembahyang. Sekali aja, sekali. Habis itu baca assalamualaikum ya Rasulullah. Baca itu. Guru minta ijazah salawat Fatih, umai. Kada bisa ulun ijazah. Kayapa habar guru, salam Martapura, lama ulun Akli, masya Allah, Jainal Akli. Akwal, masya Allah. Guru lihatilah, apa tuh, lillahi ta'ala ulun handak batakun. Inggih. Apanya tadi ulun kada ingat lah, Muhammad Jaini mana pian. Inggih. Zainal Akli, masya Allah. Wah, Ufan, masalah, terima kasih. Guru, mun handak sembahyang tapi ada luka bananah, kayapa guru? Kalau nanahnya kada banyak dan kada bacampur darah atau darahnya sedikit, dimaafkan saja di waktu salat itu. Contoh seperti darah bisul, sedikit ja darah bisulnya. Inggih, atau darah jerawat atau luka-luka, baka keluar darah sedikit, kada apa-apa. Dimaafkan saja di waktu sembahyang. Kalau dikatakan orang banyaknya darah jerawat, banyaknya darah bisul, banyaknya darah luka, nah itu baru batal sembahyangnya. Artinya kebatalan sembahyang di kalau darah jerawat keluar sedikit atau nanah sedikit tadi, itu apabila dikatakan orang banyak maka batal sembahyangnya. Tapi kalau dipandang orang sedikit aja, tidak batal sembahyangnya. Ulun Amin dari Banjarmasin, alumni Pondok Pesantren Al Hikmah, masya Allah. Muhammad Amin, doakan ulun lah. Guru, ulun handak batakun, inggih Muhammad Jaini, rumah pian di mana? Di Lamandau. Nah, guru, mun handak sembahyang tapi ada luka, tadi sudah ulun jelasakan, jelas sudah itu. Kada luka aja, seberitaan ulun jelasakan. Umpat batakun lah nih, rancak pang disambati urang kadada, kada baik ulun nih. Ulun nih rancak, kada apa-apa disambati urang. Inggih, kada baik ya pian disambati urang, apalagi baik. Berarti pian ada punya kelebihan. Kada baduit gin kita nih jadi sambati urang, apalagi kita baduit. Dapalah sabar jadi sambati urang tu, diaminakan aja. Guru, mun handak sembahyang, sudah ulun. Assalamualaikum. Hanyar hadir, sama jua Hasan ai, ulun gin hanyar jua live. Nah, guru mun handak sembahyang, tapi nah jangan diulang-ulang pertanyaannya. Inggih, kasihan ulun. Inggih, sekali ja orang kada banyak bertanya. Inggih. Nama ulun ini dasar asli, jangan Muhammad Jaini. Apa ya? Waalaikumsalam Bunda Satria. Masya Allah. Muhammad Taufik, guru ulun ini pakai semir hitam nah. Kalau dibawa salat sah, dibawa salat sah aja kalau pakai semir hitam. Cuma menyamir hitam itu haram hukumnya. Ganti dengan pink kah? Inggih, kalau semir itu, kalau rambut putih disemir hitam maka hukumnya haram. Tetapi kalau disamir warna lain kada haram. Kalau sembahyangnya disemir hitam, kah apa kah sah sembahyangnya, asalkan semirannya itu nang pakai hina itu. Dalam artian nang pakai semir yang merasap ke rambut itu. Kalau semirnya seperti cat, oh, kada boleh. Maksudnya menutupi rambut. Menutupi rambut. Nang kaya misalnya kutik, oh, kada boleh. Inggih, kalau pacar yang tambus ke anu ke kuku tuh boleh. Itu bibinian tuh banyak banar makai pacar kutik. Sumbahyang kada sah, mandi wajib kada sah, baudu kada sah. Nah, itulah kalau inya misalnya pakai semir, semir itu biasa semuanya pakai orang tuh semirnya sah. Inggih, asal jangan pakai cat timbuk ya pian. Inggih. Semir hitamnya haram hukumnya lah, sembahyangnya tetap sah. Guru, kayapa biar laki kada handak babini lagi supaya bungkuk sampai bungkuk, adakah amalannya? Bah, servisnya kuat-kuat Padli. Nih mulai. Inggih. Jangan, tapi disariki lagi, disayangi tarus, insya Allah inya kada mau. Guru, manitis mata batalkah? Manitis mata batalkah puasa? Kada batal. Contohnya seperti di dalam kitab, apa tuh namanya? Titis mata lah, inggih kada batal puasanya sudah dah. Dalam kitab Sarasitin. Kanapa urang katuju banar mamandirakan ulun? Ha, bagus tuh pian dipandirakan pian, inggih. Inggih. Artinya diperhatikan orang pian. Guru umpat batakun, Mama Iza, kaya apa supaya hati selalu tenang dalam baibadah? Nah, han, iya tak. Inggih, mun batenang baibadah tu ingatakan bahwasanya ibadah itu adalah kita kawa baibadah tu anugerah Allah Ta'ala. Rasakan ja waktu sembahyang tu, kita sembahyang itu rahmatnya Allah Ta'ala, anugerah Allah Ta'ala. Rasakan ja itu di hati. Berarti kalau orang takana panyakit keluar mani tarus harus mandi junub tarus. Nah, itu beda nanti itu. Inggih permasalahannya. Nang kaya apa tuh keluar mani tarus tuh? Inggih, kalau keluar banyu kamih tarus ada penyakitnya. Inggih. Berarti nya handak sumbahyang kena mandi junub tuh. Inggih, handak sumbahyang. Kalau nya tuh memang benar-benar itu keluar mani, tanya dulu ahlinya lah. Ahlinya ditanya dulu. Ahlinya apakah itu benar mani apa tidak? Siapa tahu nanah. Inggih, karena syaratnya mani itu kan pertama intisar dan lejat keluarnya dan maluncat. Artinya karas, habis itu maluncat, habis itu lejat, nah, dan warnanya seperti itu. Inggih. Apabila bini katahuan salingkuh ulun maafkan, apa hukumnya guru? Mun pian mamaafakan, kada papa pian mamaafakan, bagus banar hati pian, bersih banar, inggih. Nah, tetapi bini selingkuh tu hukumnya adalah dia itu nusyuz, durhaka namanya. Wajib pian menceraikan, boleh pian menceraikannya. Inggih. Muhammad Taufik, guru ulun ini di rambut disemir warna hitam. Kalau di, sudah tadi ulun jawabakan, sah, menyamirnya aja yang haram. Amun banyak pang guru nanahnya, mang kayapa guru? Kalau banyak nanahnya itu kada sah sembahyangnya. Kalau nanahnya itu bercampur darah karena hukumnya najis. Paham pian? Jadi banyaknya itu karena najis, kada sah sembahyangnya. Janah lah. Inggih. Assalamualaikum User. Waalaikumsalam. Amun banyak pang nah. Guru, imbah bajual mutur wajibkah dijakati? Kada, Lisa ai. Inggih, kada wajib dijakati. Mutur Beat pulang ya lah, pacul pulang seliburnya, dijual berapa? 3 juta, wajib lah jakat? Kada. Wajib jakat tuh orang harta perdagangan dikumpul setahun, itu baru wajib jakat. Sembahyang sekalinya hanyar tahu bahwa salama itu sembahyang di luar waktu salat, kaya apa guru? Kada apa-apa. Nah lah, masalah samingguan guru ai sembahyang. Sekalinya hanya tahu bahwa Salama itu sembahyang di luar waktu salat. Kayapa guru? Asalnya yakin kan pian asalnya. Ada apa-apa. Kita itu asalnya yakin waktu itu waktu sembahyang. Lalu kita sembahyang, salah sembahyang kita saja. Inggih kada apa-apa. Kita menyangka masuk waktu, kadada betakun kita dengan orang, kadada jua tempat betakun. Kina asa asasa, nggih. Masuk punduk syaratnya, kadada besaratan punya ulun ini. Kadada besaratan kalau punduk ulun. Kada besaratan pian diantar atau ulun jemput. Inggih, masuk aja wadah ulun ini. Inggih, paling ulun data kita kan mengisi biodata. Inggih, sudah gratis ja munduknya. Gratis ja tanpa dipungut bayaran. Ada ulun kitab gratis, makan gratis tempat ulun munduk. Jadi kalau pian beisi keluarga, tetangga nang kada mampu sekolah, nang putus sekolah, keluarga kah, jiran kah, kawan sekampung kah, kawan sebelah kampung kah, antar ja wadah ulun. Inggih, gratis munduk. Bila parak ulun jemput. Inggih. Guru ulun ada ja ujian. Papang guru, nah, kaya apa supaya kada gugup pas ujian? Utbika guru, ulun panggugupan orangnya. Baca banyak-banyak ya Latif. 129 kali membacanya. Inggih. Maninggal karena kecelakaan itu masuk syahid, meninggal kebakaran, tenggelam, kecelakaan, termasuk mati syahid. Syahid akhirah namanya. Bini ulun mualaf, ulun pas katahuan salingkuh. Nah, maancam handak bulik ka agama Kristen lagi. Oh, bini pian. Nah, itu kena jadi kebiasaannya nih, Tuhan. Maancam handak bulik ka agama Kristen. Amun pian ceraiakan, ini kada tanggung jawab pian lagi. Kalau dia itu masuk agama lain sebenarnya. Agama lain murtad tuh urusan inya kan. Inggih, tapi tidak semudah yang ulun katakan pang, pian telanjur sayang sudah. Jadi diurus jua dengan keluarga kayapa baiknya. Inggih. Guru, bayar jakat ke mertua boleh lah lisa-lisa? Boleh apabila mertua itu bukan tanggungan kita dan beliau adalah usahanya balain dengan kita dan termasuk golongan yang wajib dijakati. Bagus. Inggih. Kada apa-apa. Cara membersihkan hati guru, husnuzan, baik sangka dengan Allah Ta'ala, baik sangka dengan makhluk. Itu li, nggih. Berarti kalau orang yang terkena penyakit keluar mani tarus harus mandi junub tarus ya guru? Belum tentu. Inggih. Karena itu namanya umul balwa namanya, umul balwa. Jadi bagusnya apiknya kalau memang itu air mani ujar ulun, mandinya tarus berarti ketika dia handak apa yu? Handak sembahyang aja. Amunnya terus menerus itu, nah itu umul balwa sudah hukumnya di fikih. Inggih di fikih. Jadi ambil ja itu kalau dia junub, mah kaya apalah keluar mani terus, belum pernah lagi ulun membayangkan nah. Munnya keluar mani terus setiap anu, inggih. Inggih, jadi handak sembahyang pasti mandi junub itu. Inggih. Munnya waktu sembahyang kena keluar kada apa-apa lagi. Kada apa-apa lagi, kada batal maksudnya. Karena tu umul balwa. Maksudnya keluar tu terus setiap waktu kah, setiap apa, maksudnya setiap jam kah. Inggih, pokoknya umul balwa pang. Keluar tarus. Bila melihat kucing keluar, bila melihat kambing keluar. Itu keluar tarus misalnya. Nah, itu namanya itu di dalam puasa tu bisa kada batal, kada batal puasanya. Nah, itu namanya teradat keluarnya. Apa boleh dipertahankan karena apabila bini maancam mau babulikan agama asalnya guru? Nah, itulah. Nah, dia itu kan berbuat salah karena berzina sudah. Karena berzina itu jar ulun tadi boleh pian menceraikannya. Dalam artian dia durhaka. Kalau dia durhaka itu bini, maka kita kada wajib maungkusinya sebenarnya. Nah, masalah inya babulik ka agamanya itu tergantung pian. Tergantung pian, kaya apa perasaan pian. Bibinian ni sudah durhaka lawan pian, menyelingkuhi pian, berarti inya kada cinta dengan pian. Wallahu alam lah, pian tu tergantung hati pian. Coba pian sembahyang istikharah, minta petunjuk nang lebih lanjut lawan Allah Ta'ala, kaya apa itu keterusannya. Mun menurut ulun, kada apa-apa inya handak babulikan, apalagi kita kadada anak. Misalnya perempuan tak satu mengancam itu, kena inya berbuat selingkuh lagi, ancamnya lagi pian, berarti pian dihianatinya tarus kena. Pian ni lamah artinya mun dia diancamnya ampih, selingkuh lagi inya wani. Coba kalau kita karasi, misalnya ikam selingkuh, silahkan ikam kawin dengan selingkuhan ikam. Inggih, keluar ikam dari rumah ini kada membawa apa-apa. Nah, misalnya keluar inya, kada tanggung jawab kita. Tetapi selama dia masih selingkuh dan ikut dengan kita, tu tanggung jawab kita di akhirat. Inggih. Ulun yang tadi, Guru, inggih Muhammad Jaini, ulun yang, oh iya, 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 masalah, masalah. Inggih, maksud salat sendirian aja tetapi memiliki imam dalam salat tu kaya apa, Guru? Lih, kalau belajar ilmu hakikat itulah, belajar ilmu hakikat itu, belajar ilmu hakikat itu nah, bujur-bujur belajar ilmu hakikat dengan gurunya. Jangan dipadahkan secara syariat, sumbahyang ini, baimaman itu artinya ada imam, ada makmum, itu sepaling kurangnya. Sepaling kurang orang sumbahyang di dalam secara di ilmu syariat, artinya ada imam, ada makmum berdua. Kalau sumbahyang sendirian, itu ada imamnya. Nah, dalam salat tu kaya apa, Guru? Itu masalah ilmu hakikat. Artinya badan kita ini, diri kita ini kadada kita kawa manggarakakannya kecuali ada roh kita. Roh kita itulah nang memerintahkan. Itu maksud orang ilmu hakikat. Nah, imamnya tu itu artinya jasad kita ini apa yang dikatakan, apa yang kehendak kita di dalam hati, itu jadi imam kita. Ngintu lah. Itu gurunya gin kada kawa menjelasakan, mun ulun jelasakan tu panjang ceritanya, yaitu makamnya di la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim namanya makamnya. Jangan dipadahkan baimaman, aku di rumah baimaman ja, jar. Ulun ni nah kawa manggarakkan tangan ni nah, itu kahandak ulun, kahandak itu menjadi imamnya. Nah, kahandak tu siapa yang punya? Yaitu sifat. Sifat tu yang punya siapa? Yaitu Allah Ta'ala. Nah, padahkannya baimaman lawan Allah Ta'ala maksudnya. Itu maksudnya orang itu la haula wala quwata illa billah. Makamnya, lihat lah. Nah, makamnya la haula wala quwata illa billah. Panjang ai seberataan. Ulun ni kada pemandang suranganan, ada yang memandangkan. Ulun ni kada sembahyang suranganan kalau kadada nang imam yang, itu sama itu. Sama hukumnya. Jadi pian belajar ilmu hakikat tu bujur-bujur lah. Nggih, assalamualaikum. Said Asra Alaidrus, Galbin Salim itu yang kaya apa, Guru? Banyak Kalbin Salim itu, sintalah. Kalbin Salim itu kalau orang itu bebas daripada iri dan dengki, bisa, itu Kalbin Salim namanya. Kalbin Salim. Atau dalam sembahyang khusyuk, ya, atau orang itu ikhlas, itu Kalbin Salim. Itu secara syariat seperti itu. Adapun Kalbin Salim itu adalah kalbu yang mutmainnah sudah, yang pandangannya itu tidak lepas daripada Allah Ta'ala. Nah, itu Kalbin Salim jua, tetapi di dalam kema'rifahan namanya. Pandangan hatinya itu tidak ada yang lain selain daripada Allah Ta'ala. Itu Kalbin Salim jua. Jadi tingkatannya itu macam-macam. Urang misalnya sumbahyang, asal ikhlas tu kalbunya selamat jua. Atau inya tu baamaliyah, amaliyahnya tu karena Allah Ta'ala, tu kalbun salim jua namanya. Jadi tingkatan-tingkatannya seperti apa? Adapun tingkatan tertinggi kalbun salim itu ialah hatinya, pandangan hatinya, basariyahnya, latifahnya senantiasa selalu memandang kebesaran Allah Ta'ala atau merasa diliputi oleh Allah Ta'ala. Sinta. Terima kasih. Guru, kayapa manyikapi laki nang kada hakun pisah lawan kuitannya? Han, dipadahi. Inggih. Apa artinya ajri? Al-Kahfi, uma, kaina ulun takun ngaran, ampun maaf lah. Waktu kita sempit. Ulun sebentar lagi ke majelis. Berarti sembahyangnya harus dikada kah, Guru? Kalau pian yakin bahwasanya darahnya itu sedikit, kada perlu dikada. Kalau pian yakin bahwasanya itu batal, maka dikadalah sembahyangnya karena ada darah sedikit tadi itu. Inggih, tergantung pian ja. Makanya ulun katakan, darah luka, darah jalawat, kalau dia sedikit, sah sembahyangnya. Kalau sampian pandang banyak, janna lah, berarti itu kada sah sembahyangnya. Ulangi, berarti. Kaya ngono tah. Itu syarat itu memang kaya itu. Banyak terima kasih jawabannya, Fadli nanya nah guru minta, nggih guru, insyaallah. Nggih Muhammad Jaini. Nggih, guru bajual jasa di bingkel, bajual jasa di bingkel, akadnya terima kasih. Jatuh aja lah guru. Terima kasih kada apa, bajual jasa lain jual beli. Terima kasih sudah. Assalamualaikum, semir rambut sahkah salat? Sah salatnya. Said, sah salatnya. Nggih. Asalkan semirnya bujur-bujur semir. Semir yang resep ke rambut itu nah, bukan menutupi rambut. Sah salatnya kalau menyemir itu kada apa-apa. Lihati semirnya. Sama dengan pacar. Kalau pacar kutik kada sah sembahyangnya karena wudunya tidak sah. Inggih, kalau pacar biasa hina Arab itu sah hukumnya. Inggih. Supaya bisa kapakai bayar hutang, dapat rezeki yang tiada terduga, Guru. Inggih, kalau di dalam kitab Hidayatus Salikin disebutakan ujar Nabi, urang itu supaya bisa membayar hutang, baca Allahumma ya Ghani ya Mughni aghnina bihalalika an haramika. Baca itu amalia setiap hari, sidin. Walaupun hutangnya itu sebesar gunung Asir, kata Nabi, tetap terlunasi. Assalamualaikum, Anang Ganang, masalah anak ganang. Aida, waalaikumsalam. Masya Allah, Aida, Aida Rusida. Ya Ratib, ya Ratib, ya Ratib, 209 kali sebelum ujian kah, Guru? Ya Latif, jangan ya Ratib. Ya Latif. Ya Latif, ya Latif. Guru umpat batakun, amun guru handak maminjam duit. Mun guru handak maminjam duit, aku balas. Apakah termasuk kada baadab? Kada apa-apa, dibalasi. Inggih, karena mun kada bisa batamu kan pakai surat, pakai WA, kada apa-apa. Dibalasi, inggih. Guru, ulun ada dapat ijazah Bardah, Burdah kalau lah. Tapi kada tabaca burdahnya, badusa lah ulun? Kada. Kada. Ijazah itu kan kada mesti semua yang bisa kita ijazahkan tuh kita amaliyahkan. Ada jua amaliyah-amaliyah misalnya kada tabaca kita. Bolehkah membaca salawat dalam kamar mandi nang ada WC-nya? Bagusnya jangan, karena tabuat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, itu artinya Allahumma itu artinya ya Allah. Ya, kada usah itu menyebut nama Allah di dalam WC, membawa nama Allah di dalam WC, menyebut nama Nabi di dalam WC, membawa nama Nabi di dalam WC hukumnya adalah haram hukumnya. Ulun handak batambah bini, tapi bini nang kada, bini kada membulihakan ulun daripada bajinah, harus kayapa, Guru? Hantam yang ada dikuati. Mampu kada dulu bebini tuh? Bunda Sandi, Masya Allah, inggih. Guru, bolehlah bawudu di dalam WC dan amunnya boleh, kayapa caranya? Caranya seperti biasa aja, boleh aja bawudu di dalam WC. Asalkan jangan menyebut nama Allah Ta'ala. Baniat dalam hati aja kan. Baniat wudu itu kan dalam hati ketika air nah kana anggota, kana muka kita, nah dalam hati aku bawudu karena Allah Ta'ala. Kada usah membaca bismillah di dalamnya tuh. Inggih, kada usah nang apa namanya mengeluarkan lafaz niatnya kalau wudunya di dalam WC. Karena menyebut nama Allah Ta'ala hukumnya haram. Baniat ya dalam hati, kada apa-apa. Assalamualaikum, kanal Guru, dari Kandangan, Muhammad Fajrin. Wah, Bang Fajrin, Masya Allah. Ini lawas kada kelihatan kaya apa ini. Ini Muhammad Fajrin. Malam gabung-gabung kita. Hasanah, Guru, bolehlah bawudu? Sudah ulun jelasakan tadi. Baniatnya dalam hati. Kada sah, apanya kada sah tuh Muhammad tuh? Guru, oh, Guru Unang yang suka ingkar urang, apa boleh dikawani? Itu kan namanya urang yang ingkar janji itu namanya munafik, urang munafik. Urang munafik selalu ingkar janji. Kawani ja, cuma jangan beli kawani kawan nang bahimat tuh kada. Karena ada sifat namanya sifat munafik lawan dirinya. Maksud salawat itu apa, Guru, hakikatnya? Maksud salawat itu memuji kepada Rasulullah. Kalau hakikatnya memuji kepada diri sendiri. Nah, sudah ham ulun jelasakan. Kaina pian bertanya itu urusannya malam. Ulun jelasakan. Setiap malam ulun jelasakan itu hampir-hampir. Inggih. Allahumma salli wa sallim barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iki Kijang, Masya Allah. Guru, boleh baudu di WC? Boleh, ulun padahkan tadi. Inggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Rian. Minta rila ulun dunia akhirat lah ilmu yang pian dalam kehidupan ulun. Amin. Fitriana, Fitriana. Firnilianti, Masya Allah. Sebaik-baiknya ilmu adalah dibenarkan dengan perbuatan ya kalo, Guru. Iya, dibenarkan. Maksudnya dilakukan dengan perbuatan tuh baik, sebaik-baik ilmu berkah jadinya tuh. Al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin namanya. Iyalah. Inggih, apa artinya, Guru? Nah, artikan surang ya itulah. Guru, bolehkah baudu? Umai. Nah, ini tuh harus ditakunakan. Sudah ulun jawabakan. Pian dengarakan. Kada usah maulangi pertanyaan, maksud ulun lah. Inggih, minta rela. Amat cinta, Masya Allah, amat selalu cinta. Mau orang engkau, Rahman Shah, terima kasih. Urang aku bisa melihat jin, kawa dipercaya lah, Guru, kesaksiannya? Wallahu alam. Inggih, karena setiap orang itu ada kadang-kadang diberi keistimewaan oleh Allah Ta'ala, diberi anugerah oleh Allah Ta'ala. Jadi wallahu alam. Hadir, Guru, umpat nyimak, minta rela dari Aciut. Nah, Tambak Sarinah, Acut. Nah, Acut Abdullah. Madahkan lawan si Tami itu. Iya, iya. Amin ya rabbal, Amang Madun. Aduh, Tanjung Amang Madun. Salam, izin menyimak, Guru. Ma dari tadi lain kali nanya. Terima kasih, Guru lah, minta rela. Inggih, Jannah, sama-sama. Guru, boleh lah baudu? Nang ngintu tarus ah. Sudah ulun padahakan tadi jawabannya. Mancukur alis boleh lah, Guru? Kada boleh mancukur alis. Hajah Nuriah, inggih. Haram hukumnya lah mancukur alis itu, ada hadisnya lah. Ismail bin Ismail, ciri-ciri guru hakikat yang mursyid. Ciri-ciri guru, ciri-ciri hakikat yang mursyid itu kayapa, Guru? Hakikat yang mursyid yang sebenarnya kah atau kayapa, pian tanyakan, Ismail bin Ismail? Kalau mursyid yang hakiki yang sebenarnya itu nanti namanya warid namanya. Warid setelah datangnya terbuka futuhat. Atau bisa juga belum terbukanya futuhat tetapi ada irsyad namanya. Itu namanya guru mursyid yang sebenarnya. Inggih. Bukan guru mursyid jahir. Paham pian? Pian kan sering tempat ulun malam. Yang ulun sebutkan namanya biasanya tu, kata ulun biasanya tu warid. Warid jar ulun, atau sir ja, kata saya biasanya. Nah, itulah yang namanya mursyid yang hakiki, yang sebenarnya. Nah, tapi bisa juga dia itu bukan seperti mursyid, hikmah yang keluar. Ya, tapi intinya dia mursyid hakiki, walaupun artinya dia membukakan masalah sifatnya, membukakan af'alnya, itu mursyid dia asli dia. Ya, intinya warid itu adalah murid mursyid yang asli, warid itu. Guru, batanam bulu mata sahlah sembahyangnya? Ulun hukumnya dulu lah. Kena dulu lah. Hukumnya ini batanam itu haram dulu hukumnya. Batanam bulu mata nah tuh aku hukumnya haram. Jadi kalau bulu matanya tuh ditanam dan kadada lubang yang masuk ke situ, kadada apa-apa, itu sah aja sembahyangnya. Cuma pekerjaannya tuh nah haram. Kena dulu lah berapa buting hukumnya adalah kalau batanam rambut misalnya dari rambut inya seorang, tar dulu lah. Kalau inya batanam rambut dari rambut saurang atau dari rambut urang, itu ada perbedaannya lah. Ada perbedaan hukumnya antara haram dan tidak haramnya. Tapi kalau batanam itu hukumnya tetap haram, batanamnya tetap. Inggih. Kalau masalah sembahyang sah aja, kada apa-apa. Guru, mohon doanya, doakan saya supaya dapat jodoh yang terbaik dan pekerjaan. Mos. Saya Aminuddin. Amiruddin, inggih Rayan. Dasi, assalamualaikum guru, izin batakun, pupur nang tahan beberapa jam itu marasaplah dengan air? Nah tu pian aja mana, marasap kadanya. Kalau tidak marasap, pupur tu tabal banar, kada marasap banyu, kada sah berarti wudunya. Bila kada sah wudunya, kada sah sembahyangnya. Amun dia mandi, kada sah mandi junubnya. Lun salat kadang dihaur anak-anak, barabah di pasujudan, inya bapupuk, kadang ngalih banar handak sujud. Kayapa guru? Inggih. Kalau kekanakan itu bapupuk dan dia itu pakai pampers lah, dia itu di dalamnya kadada najis, inya barabah-rabah kada papa ai. Kayapa pian supaya sujudnya di kitar anak tadi? Kalau pian mengangkat anak tuh ingatakan, kalau anak tuh di hadapan kita seperti ini misalnya, anak di hadapan kita, itu kita hendak sujud, kita angkat asalkan dada kita jangan berubah. Ingatkan, Sumbahyang itu yang dijaga adalah dada kita jangan begisir daripada kiblat. Nah, jadi kalau kita angkat, nah, anak kekanakan tuh kita angkat, misalnya di sejadah kita, kita handak sujud, kita angkat, dada aja yang kada boleh begisir. Nah, seperti itu, paham? Nah, ataunya di paasuhan, di baasuh. Bila pupuk pampersnya tu banajis, pian kada mengangkat dengan ketika itu, maka hukumnya sembahyang pian batal. Jadi pian kalau kekanakan tu pian yakini di pupuknya itu najis, di pampersnya itu najis, dia baasuh ketika kita tahiyat kah, duduknya lah, dia baasuh, itu pian yakini ada najisnya, maka pian angkat secepatnya. Nah, dadanya, dada kita dijaga waktu kita mengangkat itu. Ulun biasanya guru ulun jantik, jantik, jantik. Menangis abut pian. Inggih, seperti itulah. Jadi kalau sujud asalkan jangan mengenai badannya yang kana najis tadi, maka hukumnya sah saja sujud kita. Kalau hendak yakin, diangkat saja. Inggih. Nggih, anu lah. Guru, bolehlah menenangkan hati dengan ziarah ke kubur wali dan minta atau bertawasul? Boleh ja, kada apa-apa. Minta rela, inggih Muhammad Fauzan Nur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangan Aje. Masya Allah, tabarakallah. Waalaikumsalam. Umpat batakun, apa hukumnya mencintainya dalam diam dan menyebut namanya dalam doa? Karindangan ngarannya. Boleh ja karindangan, apa salahnya? Inggih, menyebutnya dalam diam, kada diucapakan, menyebutnya dalam doa. Karindangan ngarannya nginta. Ya, maaf guru lah, banyak batakun, ura apa-apa. Inggih, Bunda Naura, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahman Sah, waalaikumsalam warahmatullah. Yuni Kasturi, Yuni Hampalam, Yuni, macam-macam ai Yuni, imbah tasambati ngarannya ti, Hampalam kah, Kasturi jar sidin. Makan tangan kiri. Kalau tangan kanannya kadada, kaya apa tangan kiri? Tangan kiri itu makruh kita makannya tangan kiri. Ulun guru ai kidal kada nyaman tangan kanan, berarti pian boleh tangan kiri. Inggih, karena pian itu bagusnya tu jar Nabi tayamun. Tangan kanan nang bagus. Kita tangan kiri berarti menyalahi sunnah. Tetapi kalau kita kada bisa tangan kanan, jadi kada apa-apa. Nah, kaluar dah sidin nah. Al Adil. Sihat selalu. Umpat batakun, apa hukumnya? Waalaikumsalam. Sudah tadi lah. Itu pulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Markas Pratama Rizka, guru sehat selalu. Amin pian ya rabbal alamin. Waalaikumsalam Pauji Uji. Waalaikumsalam Azmi. Beri ilmu amalan manahan hawa nafsu, tapi diisi lawan nafsu itu perlu buat makan. Makannya sedikit jadinya, inggih, puasa nah berarti. Beri ilmu amalan manahan hawa nafsu, tapi diisi lain nafsu itu perlu buat makan, makannya sedikit. Guru, sering diganggu dalam mimpi karena jin keturunan, apa ubatnya guru? Penuhi hatinya dengan zikir. Penuhi dengan zikir. Kalau kada bisa baca ayat kursi, tetapi pian kada benapas membacanya. Inggih, di dalam hati membacanya supaya inya keluar. Banyaki berzikir. Guru, baubat lawan dukun, kabatulan ampih, apakah termasuk syirik? Kada, kalau kita kada percaya. Berubat tu boleh haja dengan orang nang bukan kita kah. Inggih, tapi kalau mempercayai dukun, datang ke dukun, mempercayai dukun, kada diterima sumbahyang amaliyahnya 40 hari. Kalau kita niatnya baubat, kada apa-apa. Baubat ja, baubat kan, bukan untuk syirik. Inggih, untuk mensyirikatkan Allah Ta'ala, kada baubat. Waalaikumsalam, guru, biar laris dagangan apa amalannya? Terima kasih, Masriah jual murahi. Gaya guru ni ja. Bujur ai, mun murah bejualan lakas laris. Urang-urangnya laris, inggih. Baca salawat aja, niatakan mudahan dagangan ulun laris. Guru, umpat batakun, amun salat pakai kaos kaki sah haja lah salatnya? Siapa dulu, perempuan, laki-laki? Sah haja. Kalau sarung tangan baru kada sah. Umpat batakun guru, kayapa ciri-ciri urang yang mendapat hidayah daripada Allah Ta'ala? Berubah menjadi baik. Inggih, itu dapat hidayah namanya. Inggih, asalnya katuju menyambati urang, ampih menyambati urang. Asalnya katuju maambili ayam urang, ampih. Itu dapat hidayah nanya urang nang tadi itu. Inggih, urang nang rancak ka masjid pang guru bisa jua dapat hidayah. Asalnya ka masjid kada bajamaah, timbul bajamaah, habis bajamaah katuju bawiritan, habis bawiritan katuju pulang manuntut ilmu, tu dapat hidayah. Jadi urang tu kada bisa lepas daripada hidayah Allah Ta'ala. Urang nang alim handak dapat hidayah jua dari Allah Ta'ala. Jam 5 sudah. Inggih. Ta'aluk tajzi kadim itu kaya apa, Guru? Baca di dalam kitab apa tu ngarannya, Fathul Majid pian, inggih. Ta'aluk tajzi kadim. Inggih. Di masa ajali kah, di masa yang sudah kah? Inggih, tajzi itu. Jadi maksudnya bertakluk tarus sifat Allah Ta'ala itu, baik tajzi kadim ataupun suluhiyun kadim. Bauntung batuah. Itu baca pian di dalam kitab, ulun kada lagi maanu tu, mangartiakan tajzi kadim, anu, apa, suluhiyun kadim. Biar lakas pemahaman, pangingatan dalam belajar sesuatu, terutama belajar ilmu agama, kaya apa, Guru? Di dalam kitab Nasihat Ibad disebutakan, urang supaya itu paingatan, pertama rancaki basiwak, yang kadua rancaki membaca Quran. Rancak membaca Quran, rancaki basiwaknya tiga buting. Apa yang satunya, lah, menghilangkan dahak. Tiganya menghilangkan dahak, begurah bahasa kita tu. Tu menghilangakan, cepat tu paham. Ulun batakun, apa artinya bila kekuburan mengeluarkan bau harum? Bila kuburan mengeluarkan bau harum, nah, itu termasuk artinya orang yang di dalam kubur tu mungkin mendapat rahmat dari Allah Ta'ala. Guru, bolehlah malarap janggut sesudah baudu, batalkah wudu? Kada batal wudu. Malarap janggut tu hukumnya adalah haram lah pada hukum dasarnya. Tetapi ada ulama yang memakruhkan malarap janggut ni, nah, hukumnya haram. Pakai guru sah lah wudunya, sah wudunya. Pakai bulu mata palsu, asalkan jangan menutupi lah, lihati nah. Bulu mata ni nah menutupi kada yang dengan yang ada. Kalau nya balim menutupi yang ada, kada masuk banyu, kada sah wudunya. Understand pian? Lihati, menutupi bepelister kada, gina gina. Inggih. Puasa najar 40 hari wajib dikerjakan, puasa najar 40 hari wajib hukumnya. Puasa najar hukumnya wajib. Inggih, kalau kita tu benajar maka hukumnya wajib jadinya. Ingatakan baniatnya wajib malam hari. Pian handak puasa sebulanan ja, maka hukum wajib, aku benajar puasa 40 hari. Nah, benajar itu wajib baniatakan di malam hari. Baniat puasanya kada boleh siang karena bukan sunat lagi hukumnya. Nah, seperti itulah. Nah, sampai di sini aja dulu nah. Ulun handak tulak ke majelis. Inggih, handak tulak ke majelis. Pian kalau handak melihat kena live ulun habis maghrib, kena ulun live kena di majelis ulun. Inggih, di masjid. Insya Allah sampai sini aja dulu. Kena terlambat ulun sembahyang maghrib. Inggih, di sana, inggih, di majelis. Nah, minta maaf pertanyaan nang belum sempat ulun bacakan, yang ulun jawabi. Seandainya salah, dikoreksi saja nantinya, karena ulun kadang-kadang ingat, kadang-kadang kada. Mudah-mudahan kita seberataan senantiasa diberikan Allah Ta'ala taufik dan hidayah. Kita seberataan dikumpulkan dalam kebaikan, kabul segala hajat dunia dan akhirat. Anak-anak kita dijadikan anak yang soleh dan solehah, dimudahkan segala urusan, mati husnul khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang handak ikut kena apa namanya ini, apa namanya, majelis habis maghrib kena ulun.